Nia rubriko Kion vi ŝercas hodiaŭ celas anekdotojn pri hispanoj. Mi jam diris ĉi tie anekdotojn pri portugaloj, pri brazilanoj, kaj mi eltrovis, ke portugaloj amas ŝerci pri hispanoj. Do omaĝe al niaj hispanaj amikoj, ni hodiaŭ proponos anekdoton pri hispano. Sed antaŭ ol komenci la anekdoton, mi devas atentigi vin pri la didaktika valoro de la rakontado de anekdotoj. Por rakonti anekdotojn, oni devas bone regi la lingvon, bone elekti la vortojn kaj trovi fluajn, naturajn frazojn por la rakontado de la historieto, same kiel pri ĉiu ajn historieto. Do ŝajnas al mi, ke rakontado de ŝercoj kaj anekdotoj estas bona maniero praktiki kaj evoluigi nian uzadon de la lingvo. Do ekzemple, ĉu vi scias, kion signifas en Esperanto la vorto orto? Orto en Esperanto signifas angulon de 90 gradoj. En aliaj lingvoj oni nomas tion rektaj anguloj. En Esperanto la nomo estas orto, angulo kiu havas 90 gradojn. Do por la hodiaŭa anekdoto oni devas bone kompreni kaj scii kion signifas la vorto orto. Do la historieto estas la jena. En hispana lernejo instruistino demandis lernanton en la klaso: knabo, je kiu temperaturo la akvo ekbolas? Kaj la lernanto tuj respondis: ŝajnas al mi, instruistino, ke la akvo ekbolas je 90 gradoj celsiusaj. La najbara kolego tuj protestis: stultulo, tute ne, la akvo ne bolas je 90 gradoj. Kio bolas je 90 gradoj, estas la orto. Bone, se vi ne ridis pri ĉi tiu malfacila anekdoto, mi rakontos alian anekdoton pri hispano. Oni diras, ke iu entreprenisto bezonis dungi arbohakistojn, kaj li anoncis sian pretecon dungi fakulojn. Sin prezentis tri kandidatoj: unu usonano, la dua estis brazilano, kaj la tria estis hispano. La intervjuanto demandis: do sinjoroj, ĉu vi spertas pri hakado de arboj? La usonano fiere sin prezentis: jes, sinjoro, mi laboris en la nordo de Kanado en la arbaro, kaj tie mi hakis multajn arbojn. Venis la brazilano kaj diris: sinjoro, mi laboris en la amazonia arbaro, kaj tie mi hakis multajn arbojn. Kaj fine venis la hispano kaj diris: sinjoro, mi laboris en Saharo. La intervjuanto ekmiris kaj diris: sinjoro, en Saharo? Sed en Saharo ne estas arboj. Jes, nuntempe ne plu. Por la Viva Gazeto de Esperanto Asocio de São Paulo parolis Paulo S. Viana. Koran saluton.